Di saɣiya, di saɣiya, ka ya polo ka m biɛhi gba zaa chaŋ. Wula ya polo ka a chaŋ? To di saɣiya, nyin dee ma daŋ ŋɔ maa yaa di bala. Nyin dee ni ku mali alaafee ŋɔ a ni bɔri laɣiri kama zaaha o ni taai M biɛhi ya polo. M biɛhi. Ayi ka binshɛɣu o hankali mi n-tooi binshɛɣu di saɣiya ka di saɣiya. Wula ka a ti ku boli ma la? Farana wula? Bɛ bi mi a ni nyɛ ninvuɣ so yɔɣɔ. A baŋ bi so? Nyama, chɛ ka n kɔli police station pumpɔŋɔ. Di tu ni n chaɣi bɛ bahi bɛ zaa paai. Ni o nyɛla daŋ o, a ni chɛ ka ti zaŋ o chaŋ ka bɛ check o. Jimdi nyama laɣiri maa yimdi ya ni phone maa yimdi ya ni laɣiri ŋɔ din pa shɛli. A daa alaafee naan nyɛvili n muɣisiri ma bee yɛla most important thing zaŋ ti ma. So feel free laɣiri maa tammi din yɛla phone maa ni taɣi shɛli. Laɣiri maa ni tooi double li gba. Biɛɣuni so nyama saha chaŋya chɛla biɛɣu asiba. Kongo yuwa ŋɔ ka o lee Ti chama ti chama nya yɛn niŋla kotuuli ti Parana ka naya ya. Naawuni zuɣu man ka alaafee Naawuni zuɣu Farana bole bala Naawuni zuɣu n ka alaafee Naawuni zuɣu n namina zuɣu n ka alaafee Ala bɛ ma ni n-tim a chira ayi ni bakɔi. Chira ayi ni bakɔi maa ma din naa maa n na kam ma mi. Farana yɛtɔɣa ŋɔ maa m bi nyari ni neesim dini. Nyini daa ni n-tim a chira ayi ni bakɔi ka n ti a chira ayi ni bakɔi ka di paai n gari ba. Amaa n ku tooi lan shihi m paɣa. Asiba ŋɔ nyam mini a ni nyaɣisi shɛm. Ti ku nyaɣisim na hal ti ni zaawuni ŋɔ. Kaman mini la nyaɣisim maa ni ku chaŋ shɛm maa laa ka di yɛn zaŋ chuɣu. Ka n ti lee shɛhi a ka a yɛn ni yɛn ka alaafee. Wula? Saha shɛli kam yurilim ŋɔ maa ka a kuunda. N ku kuuni yurilim, ka bɔzuɣu ka doo niŋdi a amiliya? A ni ku niŋdi shɛm saha shɛli pɔŋɔ, wula ka ti ni yɛn niŋ dam zuliya? Lihimi a taba, lihimi a taba, lihim bɛ nyaaŋa ŋɔ paɣisaribila maa, o ni niŋ amiliya kaman doo amiliya niŋbu. O bi kanna ti puhiri o ma ni o bihi. Saha shɛli kam ŋ-ŋɔ maa ka a ku niŋda, ka n niŋ suɣilo hal ni pumpɔŋɔ. Wula suɣilo ka a lan bɔra? N niŋ amiliya ka bi nyari amiliya nyaɣisim. Dabsi shɛli din ka ŋmali din nyɛ dabsi gandili dindali maa ka m mini yuri yɛn baŋ tabiya dindali di ʒɛla yɛla ayi m mini yuri sunsuuni dindali ka ti ka yi bee ka ti ka kpɛhi Dindali ti yɛn yɔla sampala tabili samkura. N suhuri Duuma Naawuni tim ti nyɛvili ni alaafee. N suhuri Duuma Naawuni niŋmi ti yiko ka ti pa dindali ya. N suhuri Duuma Naawuni tim ti nyɛvili ni alaafee. N Duuma tim ti yiko mini yura ka ti baŋ tabiya. Mr. Malik, o yɛri mi ni soogi di baŋsimli mokari waa nyɔbu dali. Dindali ŋun deegi o samli, dindali buu ni niŋ tabili shɛm, tabili ni niŋ buu din garili. Man niri ku maŋ suwa ka ti yɛn ku so ŋuna Madin ŋuna o labisili mi n-suhu di tɔɣini Soya yi bi gɔŋ wayo ti yɛn nyɛla tabikpaya N suhuri a Duuma Naawuni tim ti nyɛvili ni alaafee N suhuri a Duuma Naawuni niŋmi ti yiko ka ti pa dindali ya N suhuri a Duuma Naawuni tim ti nyɛvili ni alaafee N Duuma tim ti yiko mini yura ka ti baŋ tabiya. Mr. Malik gbarigu n-daa yɛli ni bɛ tumo ka o nyɛ din garita ka ni din kanna. Dindali maa ti yɛn dila ti maŋ tam shɛli kam yɛla. Dindali maa ti dimaŋ bi yɛn mali ŋmaliya. Niŋmi suulu, suulu yi beni chinchini kpɛri gaɣali puuni. N suhuri a Duuma Naawuni, tim ti nyɛvili ni alaafee. N suhuri a Duuma Naawuni, niŋmi ti yiko ka ti pa dindali ya. N suhuri a Duuma Naawuni, tim ti nyɛvili ni chɛ ma n nyɛ a ku yira a yira bindirigu n sunsuuni a jɛra maa pii da bindirigu maa ka di to n na bɔri a nyɛ shɛli a na nyɛ bindirigu n sunsuuni a jɛra Pa ka bi kohari bindira maa a di bi suhi ba bindirigu na di n ku yɛn di. Ka daa gba bi di bindirigu. Eh, ngaba. Din sulo zanmiya zanima n kanna. Na n tiri. Alaafee. N bia na n deei so. A baaba. N yɛn yɛli a yɛltɔɣa shɛli maa gba di ku timsila n noli. Aba di chaɣali di muɣisa ti ni yɛli ti ku yɛli ma. N bia nyɛ paɣa fuula maa o ku kanna. Ah, aba. Baaba o yidana daa kpiya ka kpi. Bɔɣu. Bɔra biɛri din ku yɛn da bindirigu na ti ti ka wuntabili maa di hali maa ni di bi di gba ka paɣa fuula maa di ŋahima n ti pahi. Aba aba. Ninvuɣu maŋa na bɛ biɛhigu puuni. O ninvuɣu maŋa na biɛni. Ami ami ami. O ninvuɣu maŋ tali ŋuna. Ti ni naari yɛltɔɣa. Oi, ami ami. Manuel a leei suɣulo aba zuŋ suɣulo di pa yɛn zaŋ n ta n ka liɣiri ya. Ka laɣ dira n bala lala laɣiri maa bi dira di bi diri ni ku yɛli ni di bi dira di bi dira n bɔri ni n yɛla yaa man mali ninkura ban gari a ma ŋɔ yiŋa amaa lala ninkura bi bi zaŋ bi bilim ni diɛm bi ninkurim ni ka ti gindi suhuri bibihi tabi liɣiri wula ka n yɛn chani n chani ka yi bɔri ni yi kpɛhi mini daa ma bi bɔrila ashili n ti ka maa o ti ni n jɛn ti zaŋ ti ninkurim ni n mali diɛmda din tahi ka ti bilim ni ka ti niŋdi nimmohi maa ti jɛn ti ti bahiri gindi ka yi bahiri gindi shɛm maa shege daa n dura ka bi niŋ alaa ŋɔ maa ka o ŋma ʒiri ni a yi dan kpimi ka chɛ a di kani biɛla maa n bɔŋɔ deem biɛla deema deem biɛla ai tana n zuɣu nyɔri gari niŋdi binshaɣu maa n yim na chana paɣasarili n boli ma ka n chani ti ti o laɣadira shee dɔŋ ka yi taɣi ma zali ni gbuni n daa n bi kpɛri niriba yana fɔŋ ŋɔ ni ni chani chani zuɣu man dee chaŋ ka n ni bɔri shɛm maa tima niŋ Naawuni ni bɔhi zaɣ yino kam tima ka Naawuni tumya taali shɛli ka yina chana n paɣasarili n boli ni ka ti o laɣadira ka n chani n ti ti o laɣadira ka a mini a ma ka yi taɣi ma zali Naawuni zuɣu n chani ka bi pabi ya Naawuni ni bɔhi ka bɔhi a ma shee jɛna ŋɔ chɛ ka zuɣu zani tariga. lamlam kana ti dila a bia. Gbaai maa gbali. Gbaai maa gbali ni n yiŋa. M mi bi lan bɔri ni nya a mini bia maa ka fɔɔsi A yɛn zabi a tuzo maa zuɣu maa, a tooi ti o bindirigu ka o di ka ku. Maa mi bindirigu n-tahiri o na n-yiɣi o. O yi do gɔro zuɣu yi dola tiŋa yi do gɔro zuɣu yi dola tiŋa ah Mr. ka di yi bɛ ŋ-ŋɔ nama ni na. Miriya, kami. Ani Star zuŋɔ yi pahi buyi m-bala. Di daa pun niŋ o mi di buyina m-bɔŋɔ maa. Ka a kuli bi nya li ka ŋɔ? Di daa niŋ laa maa ka ti na milla diɛma ti yɛn nya nimmɔhi ka o ku lahi ʒiya hali ti labina o haŋkali. Kpe n yɛla la yɛtɔɣ shɛli. A nya binshɛɣu din niŋdi amiliya ŋɔ maa bee n ni ku kana kpi ka a zaŋ yi ŋɔ ŋun su yɛtɔɣa n-yɛri ma maa binshɛɣu din niŋ ŋɔ maa dini n-vi ni bɔri ni a baŋ shɛm din kam zaasa n kɔɣa ka bihigu maa zaasa yili ŋɔ dundɔŋ puuni yɛtɔɣa. Yɛ yili ŋɔ dundɔŋ puuni yɛtɔɣa m-bala. Ni kpɛra. A bi yɛli ma a dundɔŋ ŋɔ ni be shɛm. A yɛli ma ni a bi gbihira, di kpe wula ti kpe wula, di niŋ wula ti niŋ wula, ka di chɛ ka a bi tooi gbihira. Ka n lee bɔŋ ni m baŋ sa ka a baŋ ni kaman lala yɛtɔɣ muɣisira maa zaa di bi yina luɣ shɛli polo, a dundɔŋ ŋɔ ni ka di yina. Lala yɛtɔɣa ka m mali tiri a maa. dundɔŋ ŋɔ ni. A dundɔŋ ŋɔ puuni. Ka di lee nyɛla bɔ n-chaɣiri be n dundɔŋ ŋɔ ni bee bɔ n-lee kpirigiri li? Tɔ! Din ŋuna, din bela a mini Naawuni sunsuuni n ku tooi kpe a. Hankali yɛtɔɣa ka n yɛli ma, nyini yɛn zaŋ a hankali m-baŋ yɛtɔɣ shɛli ni yɛra n zuɣu din nyɛ shɛm. Amaa ni yɛra ŋɔ, a mili ya ŋuna, yɛtɔɣ shɛli kani ŋun yiɣisi Ɛɛ, amaa din beni, a nya binshɛɣu din niŋ ŋɔ maa, a bi yɛn ŋuni shee yuui nyaaŋa ka a min o naan bɔra di zuɣu din beni. Da, wula, Cynthia, wula. Da, wula. Hey, wula shɛli bee ka shɛli ka pa shɛli ka a ku kana ka ninsal diri bindirigu a bi puhi ma a ni tiri bee a ni wula ka tim bindirigu maa nyama ka a nyuli maa zaa ŋubi shɛm ka poogi zuɣu ka n gbaagi ŋɔ yaɣa yina jɛrigu n ti ni nyaayɔ N chaŋ ya. Shijiŋɔ a na tum ma biɛrim pam n timla bia bindirigu dabu ka o chaŋ ka bi nya ka da nyuli maa na ka mali mini dira ka a gba ka a ti lan vari zaŋ o ka ʒe tɔɣisi maa bi kɔbita la a chimo a ni timdi ni ŋme a tapaɣa mɔri a zuɣu o ni ʒiya wuɣinli ka kaɣa piɛɣu maa Bɔni ka a kaai n-kali shɛm maa? Chama a nini polo kuli ni nia ŋɔ ka a yɛya bi nini. Kamina. Yaa kana. A ni pa maa nyɛ so ni diri bindirigu ka.